Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Ekta asurit khobor ahise ki Wokha district te ama ekjon pra tu bole etia jonom hoi kena thaka nijor bacha ke morai dishe koi ase. Sources la hisab te etu ghatna hua tu bole September 22 laga rati te hoishe koi ase. Jane pa hisab te ama pra tu bole hospital laga washroom bitor te bacha ke morai di kena thakishe koi ase. Hoile bi eneka koi ase ki ama pra bacha ke morai dia laga tu bole kun pra bi dikhibole tu para nai koi ase. Hoile bi sweeper pra sapha saphi laga kam kuri kena jai thaka samay washroom bitor te bacha muri kena thaka laga body tu dikhibole parishe koi ase. Etia tu khobor tu bole social media te bishi viral hoi kena public khan pra tu bole bishi gussa hua laga janaishe, aro Lotha Eloi Hoho khan pra bi etia etu ghatna opor te condemn kuri kena authorities khan ke jaldi action loi kena justice tu dibole mang kurishe koi ase. Hoile bi etia police khan laga side phale pra tu bole details khan tu share nokuri di kena thaki ase, aro investigation tu bole kuri kena jai ase koishe, aro jitia inquiry khan sob khotom kuribo etu time te official statement tu bole issue kuri dibo koina eneka yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra tu bole jua kali laga din ami khan state Nagaland laga alag alag sector phale modot kuribo nimite notun scheme khan announce kurishe koi ase. Etia Rio pra notun scheme khan announce kuri kena thaka mojote ekta bishi important launch kuri di kena thaka tu bole Police Personal Accidental Insurance Scheme ase koi ase. Etu scheme pra tu bole etia state te 24,930 police personnel thaka khan karne ase koi ase. Hoile bi specially kun khan State Bank of India pra salary pai kena thaki ase, etu khan nimite ase koishe. Etia etu scheme pra tu bole beneficiaries khan ke free accidental death insurance dibo koina koi ase. Hoile bi etu insurance lobo karne tu bole post mortem kuribole lagibo koi ase. Etia finance department khan pra etu insurance opor te handle kuribole ase koi ase. Scheme laga details tu etia ami screen te dali di kena ase, apni khan tate pra sai lobi. Aro etu bi khobor paishe ki CM Rio pra tu bole Chief Minister's Microfinance Initiative, CMMFI laga scheme opor te bi kunba changes khan kuri dishe koi ase. Eneka inform kurishe ki 2022 August laga mohina te etu scheme ola piche te 929 entrepreneurs khan ke rupees 18.6 crore subsidies poisa di kena modot kuri dishe koi ase. Aro etu eneka etu piche te bi 980 applications tu approve kuri di kena 18.6 crore subsidy poisa release kuri dishe koi ase. Aro etia loan amount tu bole 52 crore te thaki ase koi ase. CM Rio pra koi ase ki etia etu scheme opor te bodli kuri dibole thaka pra tu bole funds khan pabole laga opor te aram kuri dibo koi ase, loan khan bi easily lobole paribole laga kuri dibo koi ase. Aro etu eneka kena loan laga poisa pai loa logote EMI khan terai laga etu nokuri kena notun business kuri thaka khan ke modot kuribo nimite 6 months laga break dibo koina koi ase. Etu mane 6 mohina laga break di kena etu piche te loan laga poisa tu terai shuru kuribole dibo koi ase. Aro etu bi janaishe ki loan verification aro approve kuribole laga bi etia pra tu jaldi kuri dibo koi ase. Jani pa hisab te 14 days laga bitor pra kam khan tu complete kuri dibo koina koi ase. Etu logot etu bi inform kurishe ki ekdam alag aro bhal projects khan nimite, nohoile bi person with disabilities, mota muri kena thaka maiki khan nimite, nohoile bi single mothers aro unemployed youth khan nimite tu bole etu scheme bitor te tai khan nimite aro bi special benefits khan thakibo koina eneka yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paishe ki September 21 laga din Nagaland Police khan pra tu bole ekta state wide surprise checking khan kuri kena 9,000 opor modu khan dhuribole parishe koi ase. Jani pa hisab te Nagaland Police khan pra tu bole 2 ghanta laga mane 2 hours laga bitor pra etu saman khan tu dhuribole parishe koi ase, aro etu la connection te 30 manu ke arrest kuribole parishe koishe. Etia eneka koi ase ki Nagaland Police khan pra tu bole NLTP Act fully implement kuri dibole karne kuribo koi ase, aro eneka illegal modu khan bikai laga nohoile bi stock te rakhi thaka laga opor te action lui thakibo koi ase. Hoile bi department janaishe ki illegal modu opor larai kuri kena jitibole laga tu bole public khan laga modot pra paribo koina koi ase. Etu nimite jodi public kun pra hoile bi eneka illegal modu khan bikai thaka dikhi paishe koile tu jaldi kuri kena police khan ke khobor kuri dibole koi ase. Etia Nagaland Police khan pra district wise modu dhuri kena thaka laga details tu bole ami screen te dali di kena ase, apni khan tate pra sai lobi koina etu khobor bi apni ke janai di ase. Oting ghatna opor te Supreme Court khan pra olop din age te ekdam bia faisla janai di kena thaka tu bole ami khan sob pra huni paishe. Hoile bi etia aro bi eneka khobor pai ase ki December 4, 2021 laga Oting ghatna te bachi kena thaka victim ekjon Shiwang Konyak koina tai laga health condition tu bole etia bishi bia hoi kena further treatment jabole mon thakile bi poisa nathaki kena bishi dukh samna kuri ase koina jani paishe. Sources para eneka janibole pari ase ki Chewang laga health tu hoile din ba din bia hua ase koise aru treatment kuri dibo koile bi poisa nathaka para kuribole napari kena ase koise. Kintu etu nimite etia Chewang laga family khan para tu hoile public khan ke tai khan opor te pratna kuri dibole aru modot kuri dibole koi ase. Tai laga family khan para etia bishi khushi napa laga ekta janaise kile mane army aru government laga side phale para tu hoile Chewang laga medical expenses opor te modot nokuri di kena ase koi ase. Etia Chewang Konyak laga opor te ki ghatna hoise koile toh eneka koi ase ki etu din 21 Para Special Forces khan para civilians khan opor te banduk mara mari kuri thaka time te Chewang opor te bi jokhom kuri dise koise. Aru etu ghatna te Chewang tu hoile tai laga right side laga suku tu hoile permanently nadikha hoise koi ase. Tai laga left hat te bi tinta guli para mari di kena jokhom kuri di kena ase koi ase. Aru dusra jaga khan te bi bishi bia para jokhom kuri di kena thaka para etia Konyak tu hoile bhari saman nohoile bi dukh kam khan tu kuribole napara hoise koi ase. Etu bi janibole pari ase ki etu din laga ghatna te Chewang Konyak laga dada bi thakise koina koi ase. Hoile bi tai tu hoile etu hadsa te muri jaise koi ase. Government para tai laga bodle te Chewang Konyak ke kam te dhali dibole thakise koi ase. Hoile bi tai laga ghao aru health condition bishi bia thaka nimite tai laga cousin ke dhali dise koise. Aru government laga side phale para tu hoile etu ghatna te muri kena thaka laga family members khan ke rupees 16 lakhs ex gratia bi dise koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki Old Pension Scheme opor te demand kuri kena etu mohina September 26 laga din te ekta state wide protest kuribole thaka te Nagaland National Pension System Government Service Employees Forum aru Confederation of All Nagaland State Service Employees Association khan para bi etu protest te hissa lobole ase koina jani paise. Eneka koi ase ki All India State Government Employees Federation khan para etu protest tu organize kuri ase koi ase. Aru tai khan para etu protest kuribole thaka tu hoile New Pension Scheme, NPS, olai di kena Old Pension Scheme wapas ani dibole karne demand kuribole ase koina jani paise. Etia ami khan state para bi etu protest te hissa lobole kuri kena thaka te eneka inform kurise ki Nagaland government employees khan para tu hoile Nagaland Civil Secretariat laga bahar te protest kuribo koi ase. Etu bi bujur 11 AM para sam 1 baji tak protest kuribole ase koina eneka yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Ekta bishi hoshiar kuri kena thakibole la khobor ahi thaka te Delhi te 30 sal ghor malik mota ekjon para tu hoile UPSC karne prepare kuri thaka maiki ekjon laga room bitor te spy camera rakhi kena thakishe koi ase. Etia police khan para eneka inform kuri ase ki duri kena thaka accused para tu hoile victim homa jaga te aro bathroom te camera tu rakhi kena thakishe koi ase. Etu bi light bulb laga holder te camera tu lukai kena rakhishe koi ase. Police khan para etia accused laga hath para tinta spy camera, duita laptop aro bia videos khan recover kuribole parishe koina eneka yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.